Om Swastiastu, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera lan salam rahayu. Sapunapi gatra sareng sami, mogi kenak rahayu nggih. Kacunduk malih sareng titiang, I Made Dwi Seta Negara, ring rahinane kadi mangkin titiang jagi ngwedar materi sane mamurda kruna basa Bali. Durus piarsayang. Sadurung lantur ring materi puniki, napike alit-alite uning napi nika teges kruna? Patut. Kruna punika pateh sakadi kata ring bahasa Indonesia. Yening kategesang, kruna inggih punika pupulan saking makudang-kudang aksara, wianjana miwah suara sane sampun ngawetuang arti. Sampun nggih, sane mangkin Bapak jagi lanturang ngeninin indik soroh kruna basa Bali manut wangunnyane. Manut wangunnyane, kruna basa Bali punika prasida kakepah dados limang soroh. Sane kapertama, wenten kawastanin kruna lingga. Sane kaping kalih, kruna tiron. Sane kaping tiga, wenten kawastanin kruna polah. Kaping empat, wenten kruna dwi lingga. Sane kaping lima, wenten kawastanin kruna satma. Sane mangkin ngiring baosang siki-siki nggih. Sane kapertama ngiring baosang kruna lingga. Kruna lingga pateh sakadi kata dasar ring bahasa Indonesia. Puniki mateges kruna lingga punika kruna sane durung polih wewehan napi-napi. Kruna lingga puniki prasida malih kasorohang manut akeh wandannyane utawi akeh suku katannyane. Sane kapertama, wenten kruna lingga sane kawangun antuk awanda. Umpami, wenten kruna yeh, don, pis, bok, miwah sane lianan. Sane kaping kalih, wenten kruna lingga sane kawangun antuk kalih wanda. Umpami kruna buku, kacang, umah, miwah sane lianan. Raris sane kaping tiga, wenten kruna lingga sane kawangun antuk tigang wanda. Nah, ring soroh puniki wenten kruna lemari, majalan, bebotoh. Sane encen kruna lingga tigang wanda? Inggih, patut. Kruna lemari. Elingang nggih, kruna lingga kata dasar. Malih kalih punika, kruna majalan lan kruna bebotoh nenten ngranjing ring kruna lingga tigang wanda. Santukan nenten maraga kruna lingga. Conto kruna lingga tigang wanda sane tiosan sakadi semangka, sumaga, kedele, miwah sane lianan. Raris, wenten kruna lingga sane kawangun antuk petang wanda, utawi empat suku kata. Sakadi conto wenten kalimayah, kaliasem, liligundi, miwah sane lianan. Sane kaping untat, wenten kruna lingga sane kawangun antuk limang wanda, utawi lima suku kata. Contohnyane wenten katiwawalan. Katiwawalan puniki buah nangka ane nguda. Contohnyane wenten kalisasuan. Puniki soroh gumatat gumitit nggih. Contohnyane wenten katimumulan. Katimumulan puniki sakit sane wenten ring kukune nggih. Inggih punika soroh kruna lingga manut akeh wandannyane. Mogi-mogi sampun prasida karesep nggih.